Ni sa bula vinaka, meu bula sia, meu bula re, cola vina. Kidavaki keda tale tiko ena buturara ni qito kiko ena dua tale na wase ni gauna ni veiqaravi. Da toqo ena Suva Rail Park ena kena mai qaravi na sotasota bula, ena kena qaravi na Vodafone Cup semi final. Ia, sa rawa ni da raica tu qo na nodra osodrigi tu mai na lewe ni vanua, nodra saga me ra mai vakadinadinataka o cei ena cabe cake ena semi final. Vakabibi, rua na timi me ra na curu cake kei na kena qaravi na qito ni Skipper Cup ena yabaki ka tu mai. Nanamaka tu mai, keitou na solia yani vei kemuni na veika eso e qaravi tiko ena loma ni rara ena siga nikua. Macuata se cava? A? O, maka, gogo sara. Ia sa vinaka vei keda na dau vakamuri tu mai na buturara ni qito kiko, raica qo, sa raica sa tu ga na nodra osodrigi tu na lewe ni vanua. Na lewe ni vanua e Macuata, ka vakatale kina vei ira mai Bua, o ira mai Yasawa, vakatale kina vei ira mai Ba, nodra mai kele vaka tiko na nodra matatimi ena siga nikua. Ia, dua na ka, sarava mada. Sarava mada. Nodra kaila vaka tiko na nodra matatimi. Sa qai dua na soqo bula. Okay, vakacava? Macuata! O, gogo. Awa, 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 vakadua tale, vakadua tale. Ira, a kaukauwa ga ni nomudou kaila. Ena nodratou qito vinaka tale ga na matatimi ni Macuata. Okay, varau. Mai, varau, varau, varau. Varau. Timi cava? Macuata! Kaila! Ike! Io, vakacava, timi cava? Malumalumu. Kaukauwa ga kera ni wina Macuata. Timi cava? Vei? Bua! Voleka muri kama mai. Ia. Timi ni Serua. Nodratou under 19 qito tiko qo. Okay, kaila, kaila. Lako mua, lako mua. Bua, bua, bua sara qo, bua sara qo. O, awa. Da rogoca sara mada e dua na dauniveitokoni mai na matatimi ni Bua. Ena gauna oqo, ena vanua vakaturaga o Bua, keimami veitokoni kece na matanitu e tolu, keimami veiqaravi tu ena yasana vakaturaga o Bua. O koya gona, ena mataka nikua, keimami cavu isausau mai na vanua vakaturaga o Cakaunitabua, me keimami mai kailavaka na timi qaqa e se bera vakadua ni lusi ena loma ni rara oqo na Suva Rail Park, keimami nanamaki tiko me keimami na mai wini tale ena siga nikua. Meda kaya kece, toso Bua toso, tolu, toso Bua toso, toso Bua toso, toso. Ena siga nikua, ena moko kina na ulu ni saku Vorowaqa. Vinaka vakalevu, Viliame Kubunaveca, o mai Viti ka dina. Vinaka vakalevu, ia, da raica sarava tiko ya na nodra kaila tiko na lewe ni vanua o Bua ena kena mai tokoni tiko na nodra matatimi. Io, raica tale mada qo, Bua. Da raica na loma ni vula ni sarasara qo, sa Bua wale ga. Qori. Ia, sa vinaka, ena vuku ni kena mai tokoni tiko na qito, a tiko tale ga qo na nodra merchandise na matatimi ni Bua, a vei ira na dauniveitokoni. Ena vuku ga ni kena daru mai kena isulu, me vakaraitaki tiko ni veitokoni ki na matatimi ni Bua. Ni bula vinaka. Bula vinaka. Bula re. Na isulu e voliyaki iko ga qo ena bai ni rara ena Subrail Park. Ai sala vaka kena kuila lalai, ena sikila i liga balavu, yaco sara na hena vest, sulu vatoga. Na gauna qo e sulu vaoga ma olu ma plastic, e a ini iko i loma sa o ia $38 dua. Vinaka vakalevu. Ia, a cava mo nanuma? O na kio na semi final a timi ni Bua, ena lako cake na final se maka? Io, sa donu ga ena lako cake na final. Ko au lako mai na waca, au sa kila ga ni na mai valusia sa o Bua. E jena, wai tui na waca. Wai tui na waca. Go, grass. Lade, lade, lade. Ia, bula re, bula re. Ia. Bula, bula sia. Sia. Oi. Sa jina. Malo, e? Raica tiko na nodra kaila tiko na veitimi. Ratou gole tiko mai qo na matatimi ni Bua. Ia, sarava toka qo o ratou toka mai cake qo, o ratou na timi ni Ba. E dua na yaloyalo da sarava e vakaraitaka tiko ko na matatimi ni Ba. Na bula e Ba, dusura. E, sa vinaka, ena bula ni nodra gole tu mai na veitokoni ena vuku ni kena mai saravi me mai vakadinadinataki o cei ena gole cake ki na fainala, ka vakabibi ena kena lai curumi na Skipper ena yabaki ka tu mai. Toka qo e dakuqu o ratou na matatimi ni Yasawa. Me dua mada na nodratou tana lekaleka ena vuku ni lakolako ena vanua balavu ratou bibi mai kina ratou soko wasa me yaco mai ena vanua ratou sa mai tau kina qo ena, qo rau veidusi toka qo, rau drua. Sega ni macala o cei o vei rau o cei. Io, o madam. Ni vakamacalataki kemuni mada, rawa ni o ni talanoa mada vakalekaleka ena vuku ni vanua ni gole mai kina, ni soko wasa mai, kei na nomuni veitokoni tiko ena matatimi ni Yasawa. Isa, ni bula vinaka, caqu o Vilimaina Momoni Kese, o marama ni Malevu na Viti na Yasawa, keitou gole sara tiko mai Lautoka. Na tabana ga ni mai veitokoni vei iratou na timi qaqa ni Yasawa. Sa vakanuinui vinaka tu vei iratou na matatimi qaqa ni Yasawa, Yasawa Marlins. Ni ratou na rawata na qaqa, o Bua ena druka tu ga, o ratou na noqu tauvu, na lave ga na rara nikua. Vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu, dua tale, Yasawa. Mai. Io, o, dua mada na italanoa, qo sa dua na italanoa mai vei iratou na Yasawa, dua mada mai vei iratou na Bua. Vinaka, o na vasu wale ga ni Bua, me itokani tonuku vasu tiko. O na vasu ni Bua, me itokani tonuku vasu. E, vasu ni Bua. Dua kai Bua, dua kai Bua. Dua na vakamacala. Rogoca. Bera mada ga kio, ba wini o Yasawa na drau vakamacala. Io. Tu ga mai Bua. O. Koi, rogoca, rogoca, rogoca. Okay. Sa ratou vakamacala mai Yasawa. Ia rogoca qo na kena ivakamacala mai Bua. O ito mai Bua, ito lako mai, mai ito mai rara. Nikua. Bula re, qo mai na Waido. Sa dina ya. Na Waido. Qori, qori. Oya, ruarua. Rua, Macuata. Vakavinavinakataka vakalevu na qito na siga nikua. Me wini iko ga ko Bua. O Bua Ralu. One of the hometown boys presented well, running straight. Ball is there. Now Macuata with possession. Davilava for the try. Macuata has confirmed their place in the Skipper Cup competition next year. The replacement player, is that Alipate Roko? Or is it Joeli Mata? will need to confirm their try scorer, jumping into jubilation. Ba players confronting the referee, but it is Macuata standing tall on their home ground, winning it. Well, Koli, unfortunately, the false prophecy earlier in this match saying that Ba will go through, Macuata, wherever you're watching from, from around the world and around the villages of Macuata, closer to Labasa town, stand up and again rewrite your name in the history books, for your team has confirmed their place in the Skipper Cup competition next year. Koli has gone into silent in this commentary booth. Koli, Macuata has certainly delivered in front of their home crowd. Totoka dina na qito mai vakaraitaka tiko na matatimi ni Macuata. Ratou via vakaraitaka tale ga o ratou ena siga nikua ni nodratou ga na rara. Kena ibalebale, ena ilakolako tale ga ni qito oqo, sa dua tale ga na bolebole ki na matatimi ni Bua. Me vaka ni rau timi ruarua ni Vanua Levu, ena kena sagai me na taqomaki na rara oqo, ka vaka tale ga kina mai na matatimi ni Yasawa, sa na tu vakarau tale tu ga me na saga me na valuta na matatimi ni Bua. Ia, na qito ratou mai vakaraitaka na matatimi ni Macuata na siga nikua, sa duatani na kena kaukauwa. Ia, vakavinavinaka tale tu ga kina matatimi ni Ba ena qito kaukauwa ratou mai cakava tiko ena siga nikua. Now, as that happens, that's full time. Macuata, despite the final, has confirmed their place in the Skipper Cup competition, beating Ba 19 points to 14. Mount an attack from within their own territory. Look at how the forwards for Yasawa protecting the ball. Now Yasawa on the 22-meter mark, inside Bua's territory. That's the hooter. They knocked it on. Is that the game for them? So, Yasawa has won it here at Subrail Park in Labasa. They've certainly come out firing. Koli, what a match. Ia ka dina sa qai mai da sarava e dua na qito sa vakadomobula, da sarava toka na cagilaba nona mai vakacaca toka qo ena vualiku. Vei ratou na matatimi ni Yasawa, ratou sa mai qaqa ki na matatimi ni Bua ena 21 kei 20. Ia dina ni ratou sa mai druka na matatimi ni Bua, a gole tu ga dua nodratou kerekere me vaka ni ratou sa wini na matatimi ni Yasawa, ratou sa kerea tu ga ke rawa ni ratou na qai tiko mai o ratou na lewe ni nodratou matasere Yasawa me yacova ni uciba. Yes, Koli, well, as that happens, it is Yasawa who has returned into the major division, clinching a spot in the Skipper Cup competition next year. Bua tried all their best, but it's Yasawa who stood tall, the Blue Marlins of Yasawa. They say they manufacture cyclones. They brought one here. They really hit them at the hardest, but Yasawa beating Bua 21 points to 20. Io. Sa toqo. Sa ratou curu rawa tu va na Skipper Cup, e? Ia, bula vinaka kapitani, rawa ni vakamacalataki kemuni mada. Sa cola vina Dreu. O yacaqu o Apimeleki Toge. O cauravou ni Rukuruku Levu. O turaga, e turaga, e ni cauravou. Rukuruku Levu. Tu mai Nadroga. Mai cakacaka tu ga, veiqaravi tiko na tabana ni veivakadonutaki ni tikotiko i Vaturekuka. Kalima ni yabaki au veiqaravi tiko ni Vaturekuka. Kalima i vesu. Mai kacivi tara tu, mai kapitanitaka na timi qo. Vakavinavinakataka na Kalou na veikacivi tu noqu bula. Na 2020, au tekivu qito kina vei na timi ni Macuata. Mai cegu tiko na yabaki sa oti. Yabaki qo keitou a navunavucaka ga mai na imatai ni qito me keitou na lai yacova na Skipper. Vakavinavinakataka vua na Kalou na veiliutaki tu ni neitou bula. Na cauravou, na neitou cakacaka vata tiko. Na veitauriligataka tiko. Na ka ga me rawa nikua. Au vakavinavinaka ga vua na Kalou. Na neitou vakabauta sara ga na Kalou na Turaga o Jisu Karisito, rawa ni tou mai rawata kina na qaqa na siga vinaka. Io, vinaka vakalevu Dreu, sa balavu na gauna dou sa qai lade cake kina vatavata ni qito, dou sa vakarau me dou lade kina ena yabaki ka tu mai. Ia, na cava mada na ka vuni dou a maroroya tiko mai ni bera ni dou qai mai vakaraitaka na siga nikua? Dreu, na ka vuni sara ga keitou a maroroya tu mai na vakabauta ga na Kalou. Na vakararavitaka ga na neitou bula vua na Turaga o Jisu Karisito. Kei na cakacaka vata na cauravou cavutu mai na veiyasana e 14 ena noda vanua lomani o Viti. Keitou mai rawata kina na qaqa ena siga nikua. Na koya sara ga na lomavata, veilomani, cakacaka vata, vakauasivi na neitou vakabauta tiko na Turaga na Kalou Jisu Karisito. Ia, vinaka vakalevu Dreu, ena vuku ni qito qarava ni siga nikua, vakacava na nomu raica na veitokoni ena vanua oqo o Macuata? Toka, toka, Dreu, au sega ni kila na ka meu tukuna. Na vakavinavinaka. Ena imatai ni qito keitou a qito kina ena loma ni yabaki oqo. Na ono na qito keitou a qito mai kina na loma ni pulu. E yaco mai na siga nikua, e toso cake tiko ga na ivakatagedegede ni veitokoni na dela ni vanua oqo o Caumatalevu. Vakavinavinaka kina vua na Kalou ni tara tu na yalo ni dau ni veitokoni me ra dodoliga mai, ra lako mai me ra mai sarava na qito totoka keitou mai vakayacora na matatimi ni Macuata na siga vinaka nikua. E totoka sara, e ka levu na neitou vakavinavinaka. Sa rui levu sara ga na nodra veitokoni mai na dau ni veitokoni. Ia, vinaka vakalevu Dreu, na iotioti ga ni taro, au lesuva tale mada na imatai ni gauna daru veitalanoa kina, ena nomuni vakamacalataki kemuni, ni tukuna ni cauravou, oti a sega ni qai turaga, ni tukuna ni turaga. O kemuni ni sa tauri, ni veitauri ni beka i vei? Isa, au veitauri sara tiko i na yanuyanu totoka o Matuku. Au na lai ciri tiko na yanuyanu o Burotukula. Mai na loma ni koro Qalikarua. Ka sara ga e duri tu ga. A vole tale ni tukuna tale ga mai na itokatoka kena. Vinaka vakalevu Dreu. Vinaka vakalevu Dreu. Vinaka vakalevu. Ni bula vinaka saka turaga coach. Bula, ni bula vinaka Koli. Ena vuku ni qaqa mai rawa ena siga nikua. A cava mada na nomuni rai se na ka ni a tuvana tu mai me baleta na timi qo ena imatai ni nodratou qito kei na nomudou ituvatuva ena ilakolako ni qito ni Vodafone Cup me yacova mai na gauna qo ni dou sa dina ni se bera ni qaravi na fainala, dou sa curu ki na Skipper Final. A cava mada na nomuni tuvatuva me yacova mai na qito mai qaravi ena siga nikua? Na ka Koli, mataka, matai au via vakavinavinakataka na Kalou. Nona veimaroroi tiko kina neitou bula. Keitou rawa ni rawata kina qaqa ena yakavi vinaka nikua. Keitou lusi vakatolu na rauni ni Vodafone vanua. Ko na tolu na lusi ya keitou sa vuli mai kina. Vica na ka keitou vulica, neitou ball retention, vakabibi na neitou game structure, game organization e loma ni rara, keitou dau veitalanoa. Ka ya e leqa tiko vei keitou. Keitou sa lai vavinakataka mai Ovalau. Vata kei na neitou, vata kei na kena coach sega neitou defense. Ka ya koya keitou cakava mai Ovalau, tou cakava tale nikua i ke vei Ba. Vakavuna keitou cabe rawa kina, au tukuna vei ratou na cauravou. Ko na oti sega ni 80 ni miniti, na sega tale ni lako tale mai nomu bula. Me bela au sa tukuna tiko vei iratou, sa koya ga qo, e sa mai caka nona turara. Io, vakavinavinaka vei iratou na cauravou, vei ira na dau ni veitokoni. Vei ira keimami dui matavuvale, nodra tokoni keimami tiko. Rawa ni vakavatukanataki kina na tatadra ni Macuata na yabaki qo me lesu tale na Skipper Cup, Skipper Cup Koli. Ia, vinaka vakalevu. Mai na matatimi ni Ba, dua na ka na levu ni tamata era sa matua ena qito, e. Ia, na nomudou qito na matatimi ni Macuata, ena nomuni tuvana vakamatau toka na nodratou curu mai na imatai ni 15, kei na nodratou veiveisau tiko mai na kena vo, na o ratou na reserves. Vakacava mada na nomu tuvana na game plan me baleta na qito ena siga nikua? I Koli, o ratou na noqu tarabu ko ratou a dabe tiko i tuba. Au a biuti iratou na tamata qase me ratou liu rawa. Sa qai biu yani iratou na gone me ratou lai vakaotia na qito ya. Ko ratou na tolu ko ratou tiko i tuba, ko ratou na va tiko i tuba, ya sara ga na noqu tarabu vua na qito kei Ba. Tou kila o Ba ratou tamata lelevu, au sa qai tukuna lako ga na territory, tou qai mai qito tiko ga na nodratou yasana. E kua madua ni dua na gauna me tou toboki iratou keitou ena yasana, baleta ni ratou tamata lelevu tiko. Tou qito tani tiko ga mai na yasana vei Ba, me keitou lako tiko ga mai na nodratou yasana. Na Koli. Ia, dina ni sa mai rawa na qaqa ena siga nikua, a tu na nomudou itavi, dou vakavakarau tu mai kina na lewe ni timi. Ia, ena vuku tale ga ni dua tale ga na tiki ni nomudou qaqa ni siga nikua, rawa ni vakabauta e gole mai vei ira na dau ni veitokoni na siga nikua. Sa da raica na loma ni rara ni sa damudamu wale ga. Cava na ka o rawa ni tukuna vei ira na lewe ni vanua o Macuata ena vuku ni nodra mai kaila vaka tiko na matatimi ni Macuata ena siga nikua? Io, vinaka Koli, matai au vakavinavinaka tiko na noqu yasana, yasana vakaturaga o Caumatalevu na vuku ni veitokoni ena qito ni semifinal mai yaco nikua kei Ba. Au tara tiko ga na gauna oqo meu vakavinavinaka tiko vei ira. Me ke a sega o ira na veitokoni, ke a sega na Kalou, vakabauta ni a sega ni yaco na qaqa ena yakavi vinaka nikua. Vakadua tale Koli, vinaka vakalevu Caumatalevu na veitokoni. Sare, e yacaqu ga o Sesoni Roko Tuilomataka, au cauravou ni Votua, Leutu mai Bua. Au vasu sara i Nativi, Saivou mai Ra. Wai ni sucu sara ga mai Ra, vakavuna sara tu ga qu kaukaua ena loma ni rara ni ua. Ko dina? Vakadua. Ia, keirau veiqaravi tiko mai ena kena kacivaki na qito, ena kena saravi tiko na TV, e. Vakaraitaka tiko ko na commentator ena qito saravi ni siga nikua. Dina ni mai qaqa na matatimi ni Yasawa, e raici tiko o koya na best player ena qito ena siga nikua o kemuni. Na mataqali vukivuki kei na imoimoi ni qito. Me vaka na cakacaka ni first, na nomuni cakacaka ni halfback. Ni cakava kece na caqe, kei na veidewayaki na polo mai na vei iratou na yatu i liu kei na yatu i muri. Cava mada na ka o ni vakarautaka tu mai me baleta na qito ena siga nikua? Vinaka. Taumada au na vakavinavinakataka mada ga na Kalou levu oqo na nona veivakarautaki noqu bula, solia vei au na taledi mai na dua na gauna oqo me rawa niu mai talaucaka tale vakadua e loma ni rara e Subrail Park nikua. Dua ga na ka au rawa ni vakatusa ni Kalou duadua ga veivakarautaki na noqu bula, rawa niu vakaukauwa yago rawa mai kina na nodrau veivakatavulici na dau ni veivakatavulici kei na ka ga au rawa ni tukuna nikua ni Kalou duadua ga veivakarautaki e rawa niu qarava rawa kina na itavi mai. Dina ni mai cabe dua na ulunivanua cecere, qaqa o Yasawa. Au vakavinavinakataka ga na Kalou ni veivakarautaki na noqu bula na siga vinaka nikua. Ia, sa mai cava na qito oqo, a cava na nomu ituvatuva o iko? Me vaka e dua na dauqito, na sasaga dou sasaga tu mai kina, dou cabe cake kei na skipper. Ena nomu sasaga vakadauqito, a cava na nomu ituvatuva? O na matataka tale na matatimi ni Bua ena yabaki ka tu mai, se tu tale na ituvatuva, se dua na vanua o sa raica mo na lai tosoyataki tale kina na nomu qito? Dau qaqa ni noqu masu tu ni veisiga na Kalou levu oqo me na dolava vei au dua na katuba. Io, nikua sa mai dua neitou sasaga mai na dua na gauna balavu me keitou na cabeta na skipper. Sa mai matai ni gauna me cabe rawa o Bua na semifinal. Io, sa na tomana tu ga noqu vakaukauwa yago kei na veivakarautaki tu na Kalou kei na dua na katuba me na dolava tu vei au. Au sa na tu vakarau mo na tara ena ligaqu ruarua na opportunity ena vakarautaka tu vei au na veisiga ni. Ia, sa vinaka, sa mai cava na qito ena siga nikua, rawa ni da sarava toka oqo na nodratou toka yani na matatimi ni Yasawa, kei na soli tiko vei ira na cauravou na nodra icocovi, ka ra sponsor tu mai kina o ira na dau ni veitokoni era sema tu mai vanua tani, vaka tale kina o ira mai na veiotela mai na yatu Yasawa. Ratou toka oqo, ratou sa, me vaka ni ratou sa wini, o ratou sa taura tale ga o ratou na rara oqo me ratou qarava kina na nodratou kena soli na icocovi. Ia, sa dua na ka na nodratou marau, sa ratou nanuma o ratou me sa caka kece ga i ke ni bera ni ratou qai lako ena nodratou icili. Me na qai lai qaravi, qai lako ena icili, sa sega tale ni dua na ka qaravi, sa pati wale ga. Io, ni sa mai cava na qito, dua tale ga na qito se lako tu ga oqo. Ratou toka oqo na cauravou. Ia. Sa cava na qito. Dua na qito oqo se lako ga. Ia. Ia. Eda vakabula mada vei cauravou, cauravou bula. Bula sia. Ia, bula sia. O cei na yacamu? Saimone. O cei? Saimone. Io. Na timi cava o mai? Macuata. Macuata. Ia, cava na nomuni rai me baleta na qito na siga nikua? Vinaka, e totoka. Sarava na qito nikua. Me 10, me 10 na ka. Levu na gone yalewa era tu, era lomatarotaro tiko mai na gauna oqo, era vakatataro tiko mai. Kemuni ni se cauravou tiko, ni se ni sa turaga? Ena gauna sara ga oqo se cauravou sara tu ga. Dredre tale, tale ga. Ia. Ia. Se cauravou sara tu ga. Cauravou sara tu ga. Ia. Se dau tukuni vua na Google na se tu sara tu ga va na search mode. Io, ni o raici cameraman. Koya airplane mode sara tu ga.